Imagina por un momento a tu actor favorito, aquel capaz de interpretar cualquier rol con maestría. En una escena, lo ves interpretando a un don nadie sin presencia alguna. Es poco menos que invisible. Un cero a la izquierda en el radar de la jerarquía social. Y en la siguiente película, domina la escena con una personalidad brutal y arrolladora. ¿Qué cambió? No es el físico, por supuesto. Sigue siendo la misma persona. No es genética, no es suerte, no es magia. Es algo que se puede aprender. Es la arquitectura psicológica de la presencia. Y hoy vamos a despertar esa fuerza letal que reside en tu interior y que has permitido que la sumisión de la sociedad apague. Esto lo has visto cientos de veces. Hermanos donde uno tiene personalidad y el otro se disuelve en el fondo. Todos conocemos a alguien carismático en nuestra escuela, pero muy pocas veces nos detenemos a analizar la diferencia cruda entre el líder y el seguidor. Sabemos perfectamente que esto no está en los genes. El mito de que yo no nací con personalidad es la excusa preferida de los débiles para no trabajar en su propia reingeniería mental. La mejor prueba de que la presencia se construye es que una misma persona puede pasar de ser un fantasma a un león según la circunstancia y la presión. Es una habilidad que se fortalece si tienes el estómago para trabajarla, o se debilita si te descuidas y pides permiso para existir. El despertar mental comienza al entender que tu presencia tiene dos componentes fundamentales. El primero es tu presencia vocal. Carl Jung decía que lo que no haces consciente se convierte en tu destino. Tu voz es tu destino y la has dejado en manos de la sumisión. Poca gente entiende esto, pero no importa con qué tipo de voz naciste. Eso es irrelevante. Lo que importa es la reingeniería que aplicas a esa frecuencia. Lo que importa es cómo la modulas. Imagina tu voz como la cuerda de un instrumento de guerra, un arpa, si quieres. Naciste con una de estas cuerdas. Algunas son graves, algunas son agudas. Eso es irrelevante para tu personalidad. Visualiza a un gran líder o a un estratega implacable. Quizás su voz sea relativamente aguda, pero es relajada. Jamás está tensa. Ahora imagina a un imponente comandante en el campo de batalla. Él tiene una voz grave por naturaleza. ¿Es mejor uno que otro? No. Los dos dominan sus alas. ¿Qué tienen en común? Ninguno de los dos estira la cuerda. Ninguno estira la liga. La base de su poder es la cuerda relajada. Libre, dejan que la frecuencia vibre sin filtros de miedo. La voz que revela debilidad y aniquila tu presencia es la voz tensa, la voz apretada. Nadie quiere estar cerca de alguien que les contagia ansiedad, inseguridad o sumisión a través de su frecuencia vocal. Y lo peor es que a esto lo llamamos, en la psicología del poder, una voz suplicante. Es una frecuencia diseñada para hacerte chiquito. Pasa tu cuate y dices, buenos días, en tu tono natural. Pasa tu jefe, o la mujer que te intimida, e inconscientemente, en un acto patético de sumisión biológica, tendemos a agudizar esa voz. Buenos días, licenciado. ¿Cómo se encuentra usted? Esa no es tu voz normal. Es una frecuencia para agradar, una frecuencia para que no te peguen. Estás estirando la cuerda por miedo a ofender. Miyamoto Musashi, en el libro de los 5 anillos, entendía la importancia del ritmo y la respiración. Un samurái nunca tensa su respiración ni su voz ante el enemigo. Eso revela desorden interno y terror. La élite mental opera como Musashi. Respiran dentro de la tensión y mantienen la cuerda de su frecuencia relajada. Si estiras la liga ante la chava que te fascina gritándole, ¿cómo estás, Alexandra?, en una frecuencia patéticamente aguda, acabas de firmar tu propia sentencia de invisibilidad. Yo era ese animal. Yo estiraba la liga. Y ella, con toda la razón del mundo, no registró que yo existía.
Pero cuando volví, tras años de estudio en la comunicación del poder, ya no estaba yo tan menso. La saludé viéndola a los ojos, con mi voz normal. Alexandra, no tienes que hacer voz de seductor de telenovela. Solo no estires la cuerda del miedo. No fue fácil, porque estás bajo presión. Pero respiré y usé mi voz normal. El despertar de la personalidad requiere el valor de no estirar la cuerda biológica. Lo que acabamos de analizar en tu voz tiene su espejo exacto en tu cuerpo. Tu enemigo es el mismo, la tensión biológica. Una persona tensa transmite esa inseguridad a nuestro inconsciente. Registramos que estar cerca de esa persona no es cómodo. En cambio, quien está relajado, quien adopta una actitud desenfadada ante el abismo, proyecta un magnetismo que no sabemos explicar, pero que es innegable. Hoy vamos a despertar tu cuerpo con 3 protocolos tácticos de supervivencia. El primer protocolo característico de la élite es que ocupan su espacio vital perfectamente. No invaden, pero jamás renuncian al suyo. Un hombre inseguro tiende a hacer lo contrario. Tiende a ocupar el menor espacio posible, como pidiendo permiso para estar ahí. Se mete inadvertidamente en la silla, se encorva, bloquea su propia presencia con los brazos. Con tantito que contraigas los músculos de los hombros, ya estás activando lo que llamamos la tortuga. Te metes en tu caparazón, y el radar social humano es letal a esta señal. Tu cuerpo habla antes de que hayas abierto la boca. La gente que proyecta poder tiene una postura abierta y relajada. Musashi decía, mantén tu postura vertical como un monolito. Una postura abierta, exponer el pecho, inconscientemente comunica que no temes. No tengamos miedo de ocupar espacio. El segundo protocolo táctico es la velocidad a la que te mueves. En el mundo carismático de alto valor, perdemos autenticidad si estamos fritos, y la regla general de la supervivencia social es, lo que se mueve rápido parece nervioso, como una comadreja. Lo que se mueve lento parece seguro, como un león. No hablo de estar aplastado como un perezoso, hablo simplemente de que nadie te está correteando. La gente con más presencia se mueve con propósito, sin movimientos bruscos, sin pies inquietos. Al hablar, Epicteto, el estoico, enseñaba a hablar lento para procesar la verdad y proyectar autoridad. Y en el actuar, el elemento esencial es la pausa. Si entras a una sala, respira, haz una pausa táctica de 2 segundos para observar el territorio. Quienes entran corriendo o deslizándose sin que nadie lo note, revelan que no bronca con nada. La prisa es enemiga del carisma y de la presencia. Y el tercer protocolo del despertar físico es la mirada. Imagina a alguien a punto de colapsar bajo presión. Primero, una mirada esquiva. Parpadeo patéticamente rápido, cara tensa, cuerpo cerrado, invisibilidad y sumisión. Y de pronto, visualiza su transformación al tomar el control total de la situación. Mirada directa, parpadeo súper tranquilo. Los músculos de la cara están relajados, postura abierta, confianza letal. El parpadeo en particular es tu termómetro biológico del nerviosismo. En condiciones normales, el ser humano parpadea entre 15 y 20 veces por minuto. Pero cuando hay inseguridad o presión, esto se dispara. Puede llegar hasta a triplicarse. No se trata de no parpadear. Ese extremo es poco sano y agresivo. Se trata de estar relajados con una mirada serena. Ver a tu interlocutor sin prisas extrañas. Una mirada adecuada no es una técnica, es una consecuencia del despertar mental y de la relajación en la que estás. En suma, los 2 pilares principales del despertar de la presencia son la reingeniería vocal y el dominio corporal. Los 2 van de la mano. Quien decide hablar con serenidad táctica, relaja su cuerpo. Quien adopta una postura abierta de monolito, gana presencia vocal. Se alimentan mutuamente. La personalidad no es algo con lo que naces o no naces.
La personalidad no es algo que tienes o no tienes. La personalidad es algo que proyectas o no proyectas. Es una consecuencia directa de tu despertar mental, de tu valor de ocupar espacio y de tu decisión de no estirar la liga de la sumisión ante el mundo. Pónganlo en práctica y dejen de pedir permiso. Nos vemos en la próxima.